Bichito, cuento cerrar y roncar. Los 7 enanitos estaban muy atareados haciendo una mesa nueva, midiendo, cerrando y clavando. Gruñón miró a Dormilón, que no les ayudaba, y le dijo: ¿qué enano más vago eres? ¿Yo? ¿Qué va? Bostezó Dormilón. Lo que pasa es que no sé qué hacer. ¿Podrías cortar un poco de leña? Gruñó Gruñón. Toma estos pedazos de madera y vete a serrarlos a la leñera. De acuerdo, dijo Dormilón. Agarró una buena brazada de madera y una sierra y se fue de la leñera. Los demás enanos estaban ensamblando tablas para hacer la encimera de la mesa, bajo la cual clavaron 2 listones cruzados, como refuerzo. Ahora nos toca poner las patas, dijo Bonachón. ¿Dónde están?, preguntó Sabio. No lo sé, declaró Mudito. Las buscaron por todas partes, pero no encontraron las patas de la mesa. Vaya por Dios. Estaban en el suelo, dijo Romántico, ruborizándose, como siempre. A Mudito se le ocurrió de pronto una idea. Fue a la puerta de la leñera y aplicó el oído. Luego regresó corriendo. Ya sé dónde están las patas, gritó Dormilón. Dormilón está cerrando para hacer leña. Venid a escuchar. Se oye el ruido de la sierra. Los enanitos siguieron a Mudito hasta la leñera. Escuchad, dijo Mudito. Pero Gruñón abrió la puerta de golpe y entró. El ruido de Mudito que Mudito había oído no era el de la sierra, sino el de unos ronquidos. Dormilón dormía, las piernas sueltas y las patas de la mesa intactas estaban a su lado. Me volví a equivocar, suspiró Mudito. Gracias a Dios, sonrió Bonachón. Ahora ya podemos terminar la mesa. Míralo.